Define sled. Yung yung sinasakyan ni Santa Claus. Ah. Sled. Sino ko? Tagalog. Tagalog. Balik na ako. Alam ko na eh. Two words. Karwahe. Uy, malapit na. Ano tayo sagot mo? Karwahe. Malapit na. Ako! Kariton. Kalesa! Sabi sa... Kaliton, hindi ba gano'n si Santa? Ano ba wala ng kalagay? Hindi gano'n si Santa? Malapit na. Alesa! Kare. Sabi na nga yun. Karo! Hindi. Sa posisyon yun! Sleda. Karwahe! Oh, hindi na pwede. Tapos ka na eh. Kareta. Kareta. Kareta! Dito ka sa likod ko. Ayan, madali lang yan. Lantern. Lantern. Parol? Ayun! Ay! Nakaga! Galing mo talaga lang. Kuha ka na, Jay. Hindi ko ano yun. Yung TV yung piliin mo. Next. Diba? Dito. Yan, kahit ano. Ornament. Ornament. Oh, Tagalog. Alam mo yan eh. Palamuti. Oh! Palamuti! My God! Kaya nga! Pangkalip. Ano English ng pangkalip? Ano yan? Ano klase yan? It's ano nga ano yan? Part of speech. Walo lang yun, walo. Pangkalip. Pangkalip. Part of speech, bro. Bro. Sample, pangalit. Bakit alam ko yun eh. Pag sinabi ko yung sample, alam mo na. Oh, go. Pronouns. Pronouns? Tama. Pumili ka doon! Pangkalip. Pronouns! Ikaw. Pronoun, eat that. Yun. Kompas. Tagalog ng kompas. Tagalog ko ng yan. kompas. Tagalog ng kompas. Pwede naman umulit. Pwede umulit. Kompas! Di ko alam. Hindi ko alam. Ano yung word? Kompas. Kompas. Kompasa. Kompas. Hindi yung pinapanood kayo. Sige, pwede dalawa. Kompas. Hindi ko rin alam eh. Kompas. Pwede tatlo. Kompas. Pang-direksyon! Kompasa. Nasa sa kanta siya ng Eraserheads. Ay, Nasa kanta siya ng Eraserheads. Polarium? kaleidoscope. Talaga? Para luman. Okay, next. Kompas. Hindi ko rin alam. Yeah. Next. Alam para luman memory. Akal mo naman pumili. Lalagukan. Lalagukan. Dito! Lalagukan. Sino yun? English ng lalagukan. Lalagukan. Malapit ka na. Yun nga eh. Swallow. Ewan ko. Part of the body again. Ay, part of the body ba yun? Lalagukan. Nurse ka sa nurse. Hindi, part of the body. Part of the body. Lalagukan. Lalamunan. Lalagukan. Midroad? Throat. Lalagukan. Tao ba to? Lalaki lang meron. Adam's apple. Yun! Grabe yun. Next. Ay, hako ko. Chestnut. Oh, Tagalog ng chestnut. Ako, hindi ko Tagalog eh. Hindi ako Kastanyas. Tagalog eh. Kagawa na to eh. Oh. Kastanya. Oh, very good. Puyutan. Ay, gagi! Oy! Ay! Ako na, sasagot. Oh, ikaw na, sir. Honey. Ulang. Honeybee. Ulang. Honey Bishop. Hindi. Meron pa yun. Honeycomb! Yes! Last one. Last one. Airplane. Aeroplano, aeroplano. No. Ay, aeroplano? Hindi.
Hindi. Malalim na Tagalog. Sasakyan yung papawid. Nope. Airport yun. Impapaki. Ay, susi na lang sa kinabukasan. Maglulagay yung papawid, hindi. Tagalog. Aeroplano? Oo. Meron yun eh. Aeroplano. Hindi. Sa lipaw-paw. Ah, sa lipaw-paw. Okay. Oh, last bonus question. Anong English ng iyas? Pearl? Silangan? Kifi. Iyas, iyas. Ayas. Ano to? Ano yung hiyas? Noun ba to, parte? Noun siya. Ano yung hiyas? Hindi pa sinabi ko. Yes, papaya. Ay, pa pwede. Accessories. Accessories. Hindi, yes eh. Perlas yun. Perlas yun. Yes, yes, yes. Wala. Diamond. Going once. Wait lang, wait lang. Iyas. Jem. Jem. Jem! Dental and oral package. Ay, pakita. Toothpaste yan. Pakita. Dental and... Oo. Thank you. Next. Espresso. Ay! Espresso lang. Coffee ko. Another one. Rejuvenation. Tara na! Kailangan ko ito. Madami na. Ako naman. Birthday package. Birthday package. Birthday package. Korean experience. Babae ba yan? Oh, Bio. Brand new PC. Ah, Alam ko na yan. Apple na, apple. Pancit Canton. Pati ka to. Puro pancit tayo. Long life tayo ah. Ayos yun ah. Beauty kit. Wow, thank you. Dati. Whitening treatment. Whitening. Bleach! Korean experience. Gochujang! Ay, hindi. Wow! Ano yan? Okay, tokbok. Yay! Merry Christmas! Susi! Sa kinabukasan. Susi talaga. Car, bagong car. Susi! Kala ko yung